Some French verbs can be followed by an infinitive, just like that, nothing in between. Others need the preposition a, while others need the preposition de. Let's dive into the last group today, my friend. Coming up. Hello, my friend, my name is Claire, and my mission is to teach you French with a smile so verbs conjugated so you have a subject you have a conjugated verb then de and then an infinitive you can memorize a list of verbs followed by de you can also memorize whole sentences if you want what is important is that you associate a verb de and an infinitive, an infinitive afterwards. If you do flashcards, do the verb de and then use faire to do. Then you can change faire, of course. You'll see what I mean with examples. Avoir besoin de. So for flashcards. you can write avoir besoin de faire so you remember there is an infinitive after de avoir besoin de faire avoir besoin de plus infinitive j'ai besoin d'utiliser des crayons de couleur pour faire mon dessin i need to use colored pencils to make my drawing encore une fois j'ai besoin d'utiliser des crayons de couleur pour faire mon dessin Ensemble, you can repeat with me, my friend. J'ai besoin d'utiliser des crayons de couleur pour faire mon dessin. Now, avoir envie de plus a verb in the infinitive. As-tu envie de manger une bonne glace pour te rafraîchir? Would you like to eat a nice ice cream to cool down? Encore une fois, as-tu envie de manger une bonne glace pour te rafraîchir? Ensemble, repeat with me, my friend. As-tu envie de manger une bonne glace pour te rafraîchir? Être fier de plus infinitif. And here, I'm going to show what is called a past infinitive. So you use the auxiliary avoir or the auxiliary être and the past participle of a verb. In the following example, it's going to be réussir. Past participle is réussir. Avoir réussi. Sophie est fière d'avoir réussi son examen de français. Sophie is proud to have been successful at her French exam. Encore une fois. Sophie est fière d'avoir réussi son examen de français. Ensemble. Sophie est fière d'avoir réussi son examen de français. Ce souvenir de plus infinitive. Ma grand-mère se souvient d'avoir vécu la Seconde Guerre mondiale. My grandmother remembers she have lived during World War II. Encore une fois, ma grand-mère se souvient d'avoir vécu la Seconde Guerre mondiale. Ensemble, ma grand-mère se souvient D'avoir vécu la Seconde Guerre mondiale. Décider de plus infinitif. Décider de faire. Décider de prendre. Tu as décidé d'arrêter de fumer. Have you decided to stop smoking? Encore une fois. Tu as décidé d'arrêter de fumer. Ensemble. Tu as décidé d'arrêter de fumer. Refuser de plus infinitif. Ils refusent de prendre part à ce projet. They refuse to take part in this plan. Encore une fois, ils refusent de prendre part à ce projet. Ensemble, ils refusent de prendre part à ce projet. Very good, the last one. So this list, of course, is not exhaustive. You will find many other verbs with the. i just want to draw your attention to these three groups so conjugated verb plus infinitive conjugated verb a plus infinitive conjugated verb de plus infinitive the last one i chose for you is to dream of doing something rêver de faire quelque chose so in english you can use the infinitive to dream to do something or the ing form To dream doing something. Rêver de faire quelque chose. Rêver de plus infinitif. Vous rêvez de partir en vacances depuis longtemps. You dream of taking holidays for a long time. Encore une fois, vous rêvez de partir en vacances depuis longtemps. Ensemble, vous rêvez de partir en vacances depuis longtemps. Congratulations! Okay, so two things. If you want one-to-one -one lessons with me or with another great French tutor, you can go to Preply. The link is clairesamuel.fr slash preply. If you need the slides of this video, they are free for you on the website clairesamuel... no, frenchwithasmile.net. <laughs> <laughs> french with a and i see you very soon on french with a smile bye-bye